Selles videos vaatame lähemalt AutoCADi faili printimist PDF-iks. Usun, et enamus, kes on AutoCADi kasutanud, on kokku puutunud ka PDF-faili loomisega. Kuid paljud ei tea, et selle PDF-faili loomiseks on tegelikult väga erinevaid võimalusi. Selles näites me vaatame kolme erinevat PDF-printerit. Üks neist on vabavaraline, kannab see nimetust Free PDF ja ülejäänud on siis põhimõtteliselt kommertsvariandid, Adobe oma, ja lisaks siis ka Autodeski enda PDF-printer, mis küll on jah AutoCADi koosseisus juba vaikimisi olemas. Free PDF, kui vaadata selle seadeid, siis tegemist on sellise klassikalise printeri driveriga. Page Setup Manager, Modify, nii et printerin on mul valitud siis Free PDF. Seda laadi printerid on tegelikult väga palju. Paljud näiteks kasutavad hoopis Qt PDF-i, aga neid on veel ja veel. Nii et esimese layouti juures oleme seadistanud Free PDF-i. Paneme Cancel, siit Close. Nüüd järgmine, Adobe PDF. Vaatan jällegi seadeid, kuidas olen selle seadistanud. Siin on valitud siis Adobe PDF. Tegemist on siis printeriga, juhul kui on installeeritud Adobe Acrobat, kommertstoode. Jällegi siit välja. Ja kolmas, Autodesk PDF, Page Setup Manager, Modify. Ja siin on siis valitud DWG PDF. Nüüd üks olulisemaid erinevusi, miks on mul valitud just need kolm erinevat varianti, on see, et selle Autodeski enda PDF printer juures on üks lisaseade. Nimelt kui ma klikin siin Propertise peal ja võtan Custom Properties ja Custom Properties uuesti ka nupu pealt, siis ma näen, et ma saan PDF-faili viia ka kihtide nimetusi, Include Layer Information. Teisi seadeid olen ma lahti seletanud varasemates seda laadi videotes. Panen siit praegu Cancel ja jällegi Cancel ja siit välja Cancel Close. Ja järgmine samm ongi see, et vaatame, mis moodi näevad need PDF-failid välja ja mis moodi neid saab siis kasutada näiteks olemasolevas AutoCADi joonises. Et mis need erinevused siis on. Lähen kõigepealt Free PDF-i peale ja võtan siit ülevalt Plot. Okei. Salvestan selle siis vastava printeri nimetusena Free PDF. Save. See avatakse vaikimisi PDF-vaaturprogrammis, nii et täiesti korralik näeb välja, ei ole midagi ette heita. Panen siit kinni. Seejärel võtan järgmise, Adobe PDF, võtan jälle Plot, OK. Panen sellele nimetuseks siis Adobe PDF. Jällegi avatakse see vaikimisi vaaturprogrammis, kõik on tip-top, näeb korralik välja küll. Panen kinni ja kolmas variant on Autodesk PDF. Võtan jällegi Plot, OK, salvestan selle teiste juurde, nimeks Autodesk, Save. Ja avatakse jällegi see nüüd vaikimisi vaaturtarkvaras. Aga te näete nüüd seda erinevust, et juhul kui ma kasutan Autodeski PDF printerit, siis on mul lisaks selles PDF vaaturprogrammis ka näha kihid. Ja neid kihte ma saan hakata PDF faili siseselt siis sisse või välja lülima. Nii et mul on oluliselt laiem võimalus teha selle PDF-failiga midagi. Nii et saan siit kihte kinni panna. Panen selle praegu kinni, PDF-faili. Ja järgmise sammuna ma lähen nüüd mudeliruumi, kus on mul see sama fail olemas mudeliruumis. Ja ma lisan siia nüüd X-refina, siis external reference'ina, lisan need kolm PDF-faili. Kuna need PDF-failid on mul layouti pealt välja trükitud, siis ma pean mõistagi kasutama siin õiged skaalat, et nad esitaksid mul seda sama disaini sama suurena. Nii et klikin nupul Attach ja seejärel lisan järjekorras siin Free PDF kõigepealt. Siin tuleb kasutada skaalat 50, et see oleks kohe õige suurusega. Ja kuna ta on printinud selle vaikimisi siis püstis asendis, siis las ta nii ka jääb. Aga ta on tõesti sama suur kui ka see mudelis tehtud joonis nüüd. Seejärel võtan järgmise Attach ja Adobe PDF Open. Ka siin on skaala 50, okei. Okay. Panen selle siia kõrvale, jällegi samasugune põhimõtteliselt ja jällegi Attach ja lisan ka kolmanda, milleks on siis Autodesk PDF Open. Siin ma pean kasutama nüüd skaalat 2, see tuleb lihtsalt erinevast printeri seadetest, et Autodeski printer võtab otseselt selle layouti skaala, aga ülejäänud printerid siin siis arvestavad ka, et layout on millimeetrites ja siin mudelruumis on see mul meetrites, aga panen OK ja seejärel lisan ka selle. Siin on mul nüüd need kolm PDF-faili kõik üksteise otsas. Ma näen ka seda, et Autodeski PDF printis mul selle faili siis nii nagu ma layoutis seda nägin, et ma ei pea hakkama
pöörama. No, mõistagi saame need seadistused teha ka teiste printerite juures, et ei ole see probleem. Aga olulisem on vast siin märkida seda, et mul jääb nüüd ka XREF failide juures see võimalus alles, et ma saan nende kihtidega midagi teha. Nimelt siis, kui ma valin selle Autodesk PDF-i, siis on mul olemas siin nupp Edit Layers ja ka siin on olemas mul need kihid, mis siis kehtivad nüüd hetkel ainult sellele XREF-ile. Kuna mul on need samad kihid kasutusel ka siin mudeliruumis, siis siin kasutatakse ikkagi AutoCADi enda kihihalduri. Aga see dialog käib puhtalt selle PDF-i kohta, nii et kui mul ei ole tõesti paremat faili aluseks võtta, mille peale ma tahan hakata näiteks mingit muud disaini tegema, siis ma saan vähemasti mingisugused ebaolulised kihid siit välja lükata näiteks kirjanurga ja kadus. Kui seda vaadata nüüd teiste XREF-ide juures, näiteks võtan siit Adobe Endoma, võtan Edit Layers, on see aken tühi, nii nagu me nägime ka PDF Vaator programmis ja on ka siis siin Free PDF juures Edit Layers ja see aken on tühi. Need kõik PDF-failid aga võimaldavad meil see uut infot peale joonistada, nii et seda graafikat saab järgida, ehk siis ka Snap töötab siis edukalt nendel PDF-failidel, ja tuntakse ära seda graafikat siin, kui nupp Enable Snap on sees ja ma näiteks võtan AutoCADi käsu line, siis on näha, et ta on võimeline kinni haarama siit nendest punktidest, mis siis PDF-failis on. Nii et selle video eesmärk oli lihtsalt näidata, et PDF-i tegemiseks on võimalus valida väga erinevaid printereid, kuid mõnel printeril on siis teatud eelised. Ja see Autodeski PDF printer on kättesaadav ka Autodeski tasuta vaatur tarkvaras, milleks on siis DVG TrueView, nii et ka sealt on mul võimalik olemasolevaid DVG faile PDF-iks teha.